Talo ka na kaso ti HIV. Ni-record iti lawag itatawin nakabutbuting man lang kaya. Ngem maagasan data promise ag talakay lang ka ni Apo. Hangkay nga mababain nga agpa-check nakas bilang man adadagiti ka nitong kasapulan yun ti agpa-check iti doktor aya at man ti report manibod ka na Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News Lokal. Idol Dennis, please come in. Pinirmaran ti City Office nga dan ti talo nga nag-ni-record nga kaso iti HIV when human immunodeficiency virus iti tilawag sigon iti dalos iti City Office mani po January to September iti panaki-record ti talo nga kaso iti HIV iti Ilocos Norte tilawag iti bagan ti screening iti opisina da in Bagana nga direti na pan nagpa-screening iti City Office kita konfirmaran nga talo dito iti napeksaran nakamat nga sigit may patulog dumeten iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batat para iti panay-paay iti nananay nga panakipadalang ti confirmatory test iti ni Dr. Katkatan iti imakala kada iti umili nga masabol iti anad nangro na iti adaan iti sabali nga akaniden iti personal nga banad tubigas na kita maliklikan iti gasto napaganad pabayan iti self-awareness program iti DOH ken iti lawag city government para pelang iti panakalapet iti panakawaras tinagakamat at ang virus. Amutamitan at Lawrence nga gagan na diti programa iti Department of Salon Ata maliklikan iti panagpinulot iti dagong gusto ka maliklikan iti panakapektat sikit ng guna kada iti M2M male to male partners Idol Lawrence in Bagada na tagunadan masabol iti diti panagdudwaks pagka diti napasama kahit mabay nilang sa screen iti City Office at mamuhan ti Estado iti sarang iti may siya nga individual. Damang pala manipot ti City Office, Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.